El pueblo juzga lo que no puede levantar. Y esta noche, cada mirada, cada susurro, cada risita cargaba con el peso de 100 verdades no dichas. El ayuntamiento olía a pino y polvo, mezclado con la dulzura del perfume desgastado y la madera pulida. Faroles se balanceaban suavemente desde el techo, proyectando sombras cambiantes sobre los bailarines. La música derramaba desde el centro, el violín y el banjo llamaban a los pies ágiles por la pista. Las risas puntuaban el ritmo, agudas, quebradizas, cortando el calor. Se quedó en el borde, rozando con las manos la madera desgastada del suelo. El corazón le latía con fuerza y el sudor le humedecía las palmas a pesar del frío. Su vestido se le pegaba incómodamente, con las costras apretadas donde abrazaba las curvas que el pueblo siempre había mencionado. Forzó una leve sonrisa, intentando respirar a través del nudo que se le apretaba en el pecho. No. Intents seguirme el ritmo, susurró una chica al pasar a toda velocidad, con la mirada burlona. Solo te pondrás en ridículo. Las palabras le pesaban, hundiéndose en los huesos. Se giró hacia su familia, buscando un escudo, una mirada, cualquier cosa. Su padre tenía la mandíbula apretada, su madre la evitaba con la mirada. Nada. Solo el juicio silencioso de la decepción. Su peso era más pesado que cualquier voz burlona. Levantó los pies, intentando seguir los pasos que había practicado en soledad. 1, 2, 3. Trapezo. Una risita aguda interrumpió la música, flotando por el pasillo. Cabezas giradas. Ojos traspasados. Sintió que se encogía, descendo desaparecer bajo las tablas pulidas. Es demasiado pesada para bailar, murmuró alguien. Se lo encogió el estómago. La música se convirtió en una nube de burla. Cada latido resonaba con la risa. Sus labios temblaban. Yo puedo, intento decir con la voz quebrada. No puedes, parecía responder desde todos los rincones del salón. Apretó los puños. Contuvo la respiración. Le temblaban las piernas. Quería desaparecer, hundirse, no existir en un mundo que ya la había etiquetado. Entonces, a través de la voracidad, lo vio. Una desconocida. Sombrero bajo, botas de cuero desgastadas, mirada firme. Sin compasión. Sin juicio. Solo reconocimiento. Solo comprensión silenciosa. Un destello de calidez en el frío, la promesa de que alguien, en algún lugar, podría verla por algo más que lo que llevaba dentro. Se tambaleó hacia la puerta, desesperada por escapar, pero algo la retuvo, una mirada tranquila y inquebrantable que ancló su corazón tembloroso. Afuera, el aire nocturno le rozaba la piel, penetrante y dulce con el aroma del pino. Tras ella, risas y música se derramaban en la oscuridad. Sus palmas se apoyaban en la fría barandilla, afianzándola, atrayéndola al presente. Una voz baja y firme rompió el silencio. No tienes por qué escucharlos. Sobresaltada, se giró. El vaquero estaba allí, despejado de la llanura, con una presencia silenciosa y pesada en la noche. Sin rescate. Sin teatralidad. Solo calma. Ella tragó saliva. Yo. No, dijo con voz suave y insistent. Esta noche no. A mí no. Su corazón se ralentizó. La chispa de courage brilló, frágil pero viva. Las linternas del interior se atenuaron. En algún lugar, la risa persistía, débil y cruel. Y, sin embargo, en ese pequeño círculo de luz, se sintió, quizás por primera vez, vista. Se apartó del porche, con la fría noche apretando el rostro, pero el peso del pasillo se le pegaba como una segunda piel. Cada eco de risa, cada mirada mordaz, se repetía en su mente.
La música del interior ya era distante, pero la humiliación latía como un latido en su pecho. Le temblaban las manos al apartarse un mechón de pelo de los ojos. Había intentado, oh, cuanto lo había intentado, adaptarse su ritmo, cumplir con esas expectativas, deslizarse por aquel suelo pulido como esa pertenecer él. Pero esa pertenencia le había sido negada incluso antes de poner un pie dentro. La sombra del vaquero se extendía por el suelo helado. No habló de inmediato, diciendo que ella absorbiera el silencio, diciendo que el air frío llenara los espacios que la risa había dejado. Finalmente, habló, en voz baja, firme, como la tierra misma. No iris lo que dicen, murmuró. Se río con amargura, un sonido hueco que la noche se tragó. No importa lo que sí. Me ven de todas formas. Se acercó, sus botas creyendo contra la grava. Solo ven lo que quieren. No dejes que te definen. Se le corta la respiración, no por el frío, sino porque alguien, cualquiera, había dicho la verdad en medio del caos de su vergüenza. Quiso discutir, decir que no era tan sencillo. Pero sus ojos no la juzgaban, solo la paciencia, y por primera vez, sintió una pequeña chispa desafiante en el pecho. El viento cambió, trayendo consigo las tenues notas de violín y banjo, ahora más suaves, casi indulgentes. Volvió a mirar el pasillo, a la gente que había señalado, susurrado y reído. Rostros borrosos a la luz de la farola, su crueldad aguda pero no absoluta. Y en algún lugar a lo lejos, se dio cuenta, se había abierto una puerta a algo diferente. Tú, susurró, insegura, casi asustada. ¿Por qué? ¿Por qué te importa? ¿Por qué? Dijo, echándose ligeramente el sombrero hacia atrás. Ya he visto la violencia. Y no siempre se refleja en los pasos que das en la pista. Sus ojos se posaron en los de él, buscando una mentira, pero no la encontraron. La calidez en esa mirada era real, tangible, una promesa de que podría sobrevivir esta noche, a este pueblo y a los interminables juicios que emanaban de él. Exhaló lentamente, el primer aliento que podía lamar suyo en horas. El salón permanecía tras ella, brillante y bullen, pero ya no tenía el poder de aplastarla. No del todo. No mientras él permaneciera allí, firme como las llanuras mismas, ofreciendo un salvavidas que nunca se había atrevido a esperar. Una lágrima solitaria resbaló por su mejilla, atrapada en la escarcha de la noche, brillando como una frágil victoria. La secó rápidamente, sin querer mostrar debilidad, pero tampoco negar el sentimiento. Por primera vez, la humiliación no parecía el final de su historia. El vaquero retrocedió, tocándose el sombrero una vez más. Por la mañana, dijo en voz baja, las cosas serán diferentes. Quizás no para ellos, pero para ti. Su corazón se encogió, una mezcla de miedo y esperanza la enredó en su interior. Asintió, incapaz de hablar, diciendo que la noche la abrazara, que las estrellas presentían el tranquilo giro del destino. Y en ese momento, supo que, más allá de los susurros y las risas, más allá del juicio y la vergüenza, existía un camino que no se había atrevido a imaginar. Uno que, si tenía el courage, podría llevarla lejos de esta noche, lejos del pueblo que la había marcado, hacia algo completamente nuevo. A veces el mundo nos empuja desde el único lugar que hemos conocido, y el primer paso hacia lo desconocido es más pesado que cualquier carga que hemos llevado antes. La carreta crujió bajo el peso de su baúl, las ásperas tablas le rozaron los dedos al subir. El pueblo que había conocido toda su vida se alejó tras ella, el humo saliendo de las chimeneas como el último suspiro de un lugar que nunca la había aceptado. El viento azotaba las llanuras,
esparciendo polvo y hojas secas en remolinos caóticos. Su corazón los seguía, agitado, ansioso, inseguro. A su lado, el vaquero permanecía erguido y silencioso, con las riendas sueltas en sus manos colosas. Su presencia era firme, inquebrantable, un escudo contra el vasto vacío del camino. Ella quería hablar, decir algo, lo que fuera, pero las palabras lo atascaban en la garganta, pesadas y torpes. La careta sacudió al pasar sobre una raíz nodosa, y ella estremeció. La mano del vaquero rozó la suya, no un ros para avergonzarla, sino para estabilizarla, para anclarla. Se quedó paralizada, consciente que el calor persistía más de lo necesario. Que el viento no te asust, dijo en voz baja, sin apartar la vista del horizonte. Es solo pasajero. Traigo saliva, sintiendo. Las llanuras extendían interminables, la hierba seca doblaba bajo las ráfagas, los horizontes perdían en el crepúsculo. Los recuerdos del baile del condado la perseguían, repitiéndose en crueles bucles, los susurros, las risas, el desprecio. Y, sin embargo con el viento en la cara y la figura firme a su lado, el escozor atenuó ligeramente. El sol hundía, derramando oro sobre el cielo polvoriento. Las sombras alargaban y sescaban, reflejando la inquietud que le retorcia el estómago. Cada kilómetro del viaje era una prueba, cada back en el camino, una pregunta. ¿Podría sobrevivir más allá del lugar que la había definido como inferior? El vaquero la miró brevemente, captando su mirada con silenciosa paciencia. La tierra es dura sí, dijo. Pero es honesta. De lo que toma. Ya lo aprenderás pronto. Quiso protestar, argumentar que no estaba lista, que era demasiado frágil para la honestidad. Pero no lo hizo. Solo dijo que sus manos aferran al borde del baúl, con los nudillos blancos, mientras la carreta seguía avanzando, alejándola de la vergüenza del salón y acercándola a algo indefinido, algo desconocido. El viento volvió a cambiar, más frío ahora, agitando los pliegues de su vestido. Se estremeció. El vaquero lo notó, colocando una áspera manta de lana sobre los hombres. Sus ojos se encontraron con los de ella por un instante, una pregunta sin palabras. ¿Puedes confiar en mí? Ella asintió, apenas, diciendo que el calor filtrara hasta sus huesos. La noche cayó por completo, envolviendo las llanuras en sombras. Las estrellas parpadeaban débilmente a través del fino velo de nubes, distantes y frías. Las ruedas del carro crujían contra la herradura. En algún lugar del silencio, el sonido de su propia respiración volvió fuerte, espero, honesto. Nunca he viajado sola, admitió en voz baja. No estás solo, dijo. Simple. Sus palabras no contenían artificios ni grandes promesas. Solo la serena verdad de la presencia, de la carga compartida. El horizonte extendía interminable ante ellos, oscuro y implacable. Pero por primera vez, sintió un leve atisbo de curiosidad, un pequeño destello en las sombras. Tal vez, solo tal vez, el mundo más allá del ridículo albergaba algo esperándola. Algunos viajes no miden en miles, sino en el coraje que necesita para confiar en el camino y en el extraño que está a tu lado. La carreta crujía y gemía al avanzar por las llanuras irregulares, con el polvo arremolinándose alrededor de sus botas como danzantes fantasmales. El aire era frío ahora, cortante contra sus mejillas, con el aroma a hierba seca y tierra lejana. Sus manos aferraron con más fuerza al borde del tronco, con los nudillos pálidos, pero una extraña calma comenzaba a adueñarse de ella. El vaquero cabalgaba junto a la carreta,
con la mano apoyada ligeramente en el borde de madera y la mirada escrutando el horizonte como si pudiera leer los secretos de la era como si fueran páginas de un libro. Su presencia silenciosa era firme, inquebrantable, en contraste con la tormenta de recuerdos que en la atormentaban. Pasó los dedos por la áspera madera, intentando anclarse, recordando que cada golpe, cada sacudida, cada balancio de la carreta la alejaba del pueblo que la había definido como inferior. Y aunque el viaje fue duro, aunque las llanuras se extendían interminables y implacables, sintió, por primera vez, que el mundo podría no ser del todo cruel. El vaquero la miró, captando su mirada con un gesto lento y deliberado. Aprenderás, dijo en voz baja, que la fuerza no siempre es evidente. A veces es silenciosa. Paciencia. Espera. Dijo que las palabras se centran. Había una verdad en ellas que no esperaba. El recuerdo del ayuntamiento, las risas, el desprecio, seguían allí, asacando, pero por primera vez, eran sombras que podía sortir, no muros que tenía que escalar. El sol se ocultaba tras las escarpadas colinas, teniendo el cielo de morados y dorados. El frío apretaba con más fuerza, y ella tembló. Sin decir palabra, el vaquero le levantó la manta de lana hasta los hombres. Sus dedos se rozaron brevemente. Ella no se apartó. Yo, no sé si puedo hacer esto, admitió, con la voz baja, casi tragada por el viento. Lo estás logrando, dijo, tranquilo y inquebrantable. Cada kilómetro cuenta. Cada respiro cuenta. Y tú sigues aquí. La noche se cernía sobre las llanuras, y la oscuridad se acumulaba alrededor de la carreta como tinta. Las estrellas parpadeaban débilmente, frías y distantes, pero en su tenue luz, podía ver los contornos escarpados del rancho que se extendía frente a ella. Sus cercas, sus graneros, su promesa de trabajo y vida esperando en silencio su llegada. La carreta aminoró la marca al acercarse, las rutas chirriando sobre el último tramo de tierra áspera. Sintió una panzada de miedo, de anticipación, de esperanza, todo entrelazado. El vaquero la miró por última vez antes de que las puertas se alzaran en la oscuridad. Pronto, dijo en voz baja. Pronto comprendrás que no todos los lugares exigen que encajes en su molde. Algunos te permiten crecer a tu manera. Ella asintió, con el corazón latiendo con fuerza, las manos aferradas a los bordes del tronco. El rancho la esperaba, remoto y silencioso, albergando la promesa tachida de una vida que jamás se había atrevido a imaginar. Y aunque su cuerpo estaba cansado por el largo viaje, su espíritu se agitaba con una cautelosa curiosidad. En lo más profundo de su ser, una chispa se encendió, un destello de esperanza, apenas perceptible. Un pensamiento que susurraba, casi timidamente. Tal vez, solo tal vez, este era el comienzo de algo diferente. Algo bueno. Algo a lo que podría sobrevivir. La resistencia no es mide en aplausos ni en reconocimiento. Se forja en los momentos de tranquilidad que nadie ve. En el sudor, el dolor, la obstinada negativa a rendirse. El amanecer amaneció lentamente sobre el rancho, una tenue luz se extendía sobre los campos polvorientos, resaltando la silueta del granero y las cercas que se extendían hasta el horizonte. Se levantó del pequeño quedó en la esquina de la habitación de invitados, con la manta enredada en las piernas y los músculos entumecidos por el largo viaje. El air olía ajeno y humo de lina, crudo y áspero. La primera tarea del día la esperaba, los animales. Las gallinas cloqueaban, los caballos movían sus cascos contra los establos. Se tragó el nudo en el pecho, ese aramango y se puso a tono con las tareas. Los cubos de agua le pesaban en las manos,
y el principio trapezo, arrastrándolos por el terreno irregular. El sudor la corría por la cara mientras el sol ascendía, cálido y implacable. El vaquero la observaba en silencio desde el porche, con expresión indescifrable, dejándole lugar y encontrar el equilibrio en silencio. Iris más fuerte de lo que crees, dijo finalmente, en voz baja, casi un murmullo. Se río suave y amargamente, limpiándose una mancha de barro de la mejilla. Siento que me estoy rompiendo todos los huesos del cuerpo. Él no respondió. No hacía falta. Él se dio cuenta de que el silencio mismo era una instrucción. La prueba de que el esfuerzo, no las palabras, era lo que importaba. A media mañana, había logrado alimentar a los animales, barrer los establos y regar los parterres. Tenía las manos ampoladas y los hombres doloridos, pero sentía una extraña satisfacción al ver los resultados tangibles del trabajo. El mundo era honesto allí, duro, sí, pero justo. El éxito se ganaba, no se daba por sentado. Los niños del rancho salieron de la pequeña cabana, observando con cautela sus movimientos. Al principio, se quedaron atrás, con susurros de curiosidad apenas audibles. Sintió su escrutinio como un peso mayor que los cubos de agua que había cargado. Una de las chicas más jóvenes dio un paso al frente. ¿Puedo ayudar? Preguntó con voz débil y vacilante. Sorprendida, asintió. Juntos, recayeron hino para los animales, sus manos rozando a los pequeños con más delicadeza de la que cría, guiándolos sin adelantarlos. La confianza de los niños en ella creció poco a poco, como la luz en la niebla, silenciosa pero perceptible. Por la tarde, estaba remendando cercas, martelando y haciendo nudos, con los músculos doloridos por el esfuerzo. Se dio cuenta, con una mezcla de incredulidad y orgullo, de que había logrado más hoy que en semanas de temer al juicio. El sudor le corría por la cara, las manos le dolían, pero se sentía viva de una forma que el ayuntamiento nunca le había permitido. La mirada del vaquero la siguió desde el otro lado del patio. No dijo nada, solo asintió una vez, imperceptiblemente, reconocimiento suficiente. Él asintió un sutil cambio en el air, aprobación, sí, pero no elogio. Respeto, merecido y silencioso, creciendo silenciosamente entre ellos. Mientras el sol descendía, teniendo el cielo de amber y rosa, se detuvo, con las manos apoyadas en la cerca. El viento traía el lejano sonido de las risas de los niños, mezclándose con el suave zumbido de los animales que se preparaban para pasar la noche. El rancho, antes extraño y intimidante, comenzaba a sentirse como un lugar al que podía pertenecer. Por primera vez, el peso de la humiliación del ayuntamiento parecía lejano. No se había ido, nunca se había ido, pero era menos apremiante. El trabajo, la silenciosa resistencia, los pequeños gestos de confianza de los niños. Todo eso estaba formando una base firme y sólida bajo su peso. La noche se acercaba lentamente, las sombras se extendían por los campos. Levo subo de vuelta a la cabana, con los hombres pesados pero el corazón más ligero, el dolor del trabajo físico mezclado con una extraña sensación de orgullo. El vaquero estaba en el porche cuando ella entró, tocándose ligeramente el sombrero. No hicieron falta palabras. En el silencioso intercambio, ella comprendió, su presencia importaba allí, aunque no comprendiera plenamente cómo. A veces, las victorias más profundas son las que nadie ve, ganadas en silencio con sudor, paciencia y la obstinada negativa a ser invisible. La luz de la mañana se filtraba por las ventanas del granero, y las motas de polvo danzaban en la bruma dorada. Se levantó antes del amanecer, con el cuerpo dolorido por el trabajo del día anterior, pero la anticipación la llenaba el pecho.
Hoy levaria agua a los caballos, repararia las tablas rotas de la cerca y cuidaria del jardín. Cada movimiento era medido, deliberado, cada uno un pequeño triunfo sobre sus propias dudas. El vaquero la observaba desde lejos, apoyado en el post del granero, en silencio. Hablaba poco, sin detenerse, dejándola encontrar su ritmo, dejándola demostrar su valía sin interferencias. Ali no había público, ni burlas, solo trabajo, paciencia y la sutil aprobación que acompañaba al esfuerzo. Se oyeron pasos de niños tras ella. El más pequeño sostenía una cesta de huevos, con los ojos abiertos por la curiosidad. ¿Puedo ayudar? Preguntó la niña. Por supuesto, dijo con voz suave y vacilante. Guió las manos de la niña con cuidado, mostrando cómo equilibrar los frágiles huevos sin aplastarlos. La sonrisa de la niña, pequeña pero sincera, la reconfortó profundamente. A medida que el sol ascendía, el sudor lo empapaba el pelo, el barro lo manchaba las manos y así lo formaban empalas en las palmas. Sin embargo, con cada tarea completada, cada vala reforzada, cada animal alimentado, sentía una fuerza silenciosa que se instalaba en sus huesos. El trabajo era agitador, los días largos, pero era sincero. Tangible. Y con honestidad, comenzó a verse a sí misma de otra manera. Más tarde, ella lavaba un saco de grano por el patio, y el vaquero se adelantó instintivamente, ofreciendo la mano. Ella sostuvo su mirada, dudó y finalmente la aceptó. Un destello de conexión surgió entre ellos. Un reconocimiento silencioso, respeto mutuo. Ella sintió una vez, una sutil aprobación que no requería palabras. Los niños la rodeaban, observando, imitando, prendiendo. Sus miradas reflejaban curiosidad, luego admiración, luego una silenciosa aceptación. Por primera vez en su vida, sintió que pertenecía, no porque hubiera demostrado nada al mundo, sino porque se había ganado un lugar allí, silenciosamente, con esfuerzo y perseverancia. El sol comenzó a descender, pintando el cielo con pinceladas de rosa y amber. Las puertas del granero crujeron al cerrarlas, con los hombres pesados pero el corazón más ligero. El air olía a hino, tierra cálida y humo de lina, aromas que se habían vuelto reconfortantes, estabilizadores, casi como una promesa de estabilidad que nunca había conocido. El vaquero se acercó, sus botas crujiendo contra la grava. No habló de inmediato. Su silencio decía más que las palabras. Había visto su lucha, su determinación, su resiliencia. Un sutil asentimiento, un leve alzamiento del sombrero. Respeto, ganado en silencio. Exhaló, un suspiro largo y silencioso que alejó los restos de su antigua vergüenza. El ayuntamiento, los susurros, las risas, ahora eran fantasmas, ecos lejanos que ya no dominaban su espíritu. El rancho se había convertido en su crisol, moldeándola de maneras inesperadas. Al caer la noche, se quedó junto a la cerca, aferrada a la madera fresca, observando cómo los últimos rayos de sol se desvanecían tras las colinas. En algún lugar, en la quietud del rancho, se dio cuenta de que la perseverancia tenía una recompensa. No aplausos, ni elogios, ni reconocimiento, sino algo más sutil. Algo duradero. Una leve sonrisa cavó sus labios. Todavía era tímida, aún insegura, pero algo había cambiado. Se había demostrado a sí misma que podía resistir, que podía trabajar, que podía ser vista no por lo que el pueblo decía que era, sino por lo que era capaz de llegar a ser. Cuando los corazones comienzan a ablandarse, incluso los gestos más pequeños pueden florecer en algo inesperado, algo que se siente como un hogar. La niebla matutina se aferraba al rancho,
suavizando los límites de los campos y los graneros, envolviéndolo todo en una luz platida y serena. Recorrió el jardín, con las manos hundidas en la tierra, sintiendo el aroma terroso que se elevaba y llenaba sus sentidos. El simple acto de plantar semillas, regar hileras de verduras, le tranquilizó el pulso y le despejó la mente por primera vez en semanas. Los niños corrían por los alrededores, con risas que inundaban el aire fresco. Perseguían galinas, trapezaban y, a veces, se caían. Ella corrió a ayudar, recogiendo pequeños cuerpos, quitándoles la tierra de las rodillas y los codos, susurrando palabras de aliento. ¿Estás bien? Dijo con dulzura. ¿Ves? Solo un rasguño. No duele tanto. Se rieron, dejando a un lado el miedo, aprendiendo de su serena presencia. En sus ojos, ella vio admiración, no lastima. Su aceptación fue lenta, silenciosa, pero creciente. El vaquero apareció detrás de ella, apoyado en la cerca, con un café en la mano. La observaba con esa mirada firme que se le había hecho familiar, observadora, paciente, casi protectora. Ella levantó la vista, cruzó su mirada con la suya por un instante fugaz, y sintió una calidez que nada tenía que ver con el sol de la mañana. ¿Has encontrado tu ritmo? Dijo suavemente, en voz baja, como si hablara tanto al viento como a ella. Se rió en voz baja, sacándos la tierra de las manos. Quizás un poco. El día transcurría lentamente, el sol ascendía y el calor se extendía por los campos. Horneaba pan en la cocina de la pequeña cabana, con los brazos espolvoreados de harina y el cabello recogido en una trenza suelta. Los niños rondaban, deseosos de ayudar, de probar, de aprender. Les permitía pequeñas tareas, y prosperaban bajo su guía, riendo cuando la masa se pegaba a los dedos o cuando los panes salían ligeramente deformados. Mira, exclamó uno de los chicos. Y es perfecto. Sonrió, una sonrisa sincera y espontánea, sintiendo un sutil orgullo florecer en su pecho. Estos pequeños momentos, tiernos, cotidianos, pero profundos, fueron forjando poco a poco un sentido de pertenencia. Más tarde, llevó una bandeja de pan al porche, donde esperaba el vaquero. Tomó una hogaza con cuidado, examinándola con curiosidad, y asintió. Nada mal, dijo con voz tranquila pero aprobatoria. Sus mejillas se calentran. Gracias. No dijo más, dejando que el silencio se prolongara como una suave melodía. Las palabras soberban. El simple reconocimiento, firme y sincero, significaba más que cualquier halago. Al caer la noche, se sentó con los niños junto al granero, contándoles historias de su juventud, con voz baja y rítmica, acercándolos. Se apoyaron en ella, absortos, escuchando con los ojos muy abiertos. La calidez entre ellos era palpable, una pequeña familia en crecimiento, llena de confianza, respeto y cariño discreto. Cayó la noche, las linternas proyectaban largas sombras sobre los campos. Se detuvo en el porche, observando cómo el cielo se oscurecía, teniendo de índigo, las estrellas parpadeaban débilmente. El rancho ya no le parecía un lugar extraño y imponente. Se sentía vivo, esperando a que ella creciera, a que encontrara su lugar en su ritmo. La sombra del vaquero apareció junto a ella, y no habló de inmediato. Simplemente se quedó de pie, dejando que el suave viento los envolviera en silencio. Cuando finalmente habló, fue solo un susurro. Perteneces aquí, y sé que lo veas o no. Traigo saliva con fuerza, con el corazón encogido por la emoción. Nadie le había dicho eso nunca con tanta seguridad. Y por primera vez, se permitió creerlo. La confianza crece lentamente, como las raíces bajo la tierra.
silenciosa, paciente y solo visible en la fuerza silenciosa que otorga a quienes la nutren. El fuego crepitaba en la chimenea, llenando la cabana de calidez y una suave luz amber. Levo una tetera con agua a la mesa y la deposito con cuidado. Los niños se reunieron a su alrededor, su charla era un suave y reconfortant murmulo. Servio tazas de té, ofreciendo a cada uno una sonrisa amable, con el corazón iluminado por la sencillez del momento. Haces que sepa mejor, susurró uno de los niños, con los ojos muy abiertos. Se rió suavemente, acomodándose un mechón de pelo detrás de la oreja. Quizás si solo la compañía, respondió, mirando al vaquero que, apoyado casualmente en el marco de la puerta, observaba en silencio. El día transcurría a un ritmo que antes creía imposible. Comidas preparadas, animales alimentados, tareas completadas. Sin embargo, no era el trabajo lo que aportaba calidez, sino las pequeñas interacciones, las sonrisas compartidas, los sutiles gestos de cariño que impregnaban cada movimiento. Más tarde, ella y el vaquero se encontraron en el porche al atardecer, con jarras en mano. El cielo resplandecía con tonos dorados y carmesí, y las sombras se extendían por los campos. Al principio, él no habló, dejando que el viento se lavara el silencio. Cuando finalmente lo hizo, su voz era baja, tranquila y segura. ¿Has cambiado el ritmo aquí, dijo? Ella arqueó una ceja y sonrió levemente. ¿O quizás el rancho me cambió? Se rió suavemente, tocándose el sombrero. Quizás son ambas cosas. Pero te has ganado su confianza. Y la mía. Sintió una opresión en el pecho. Nunca la habían visto así, en y por su fuerza, en y por su esfuerzo, en y por la valencia silenciosa que había mantenido siempre. El reconocimiento, sutil y tecido, fue suficiente para llenar el corazón de alegría. La noche cayó por completo, y los niños estaban arropados en sus pequeñas camas, murmurando oraciones y riendo sonolientemente. Él se quedó en la cocina, limpiando las encimeras, escuchando los suaves crujidos y suspiros de la vieja cabana al asentarse. El rancho, en tan intimidante y extraño, se había convertido en un santuario, un lugar de calidez, paciencia y amor sereno. El vaquero apareció de nuevo, apoyado en la puerta, con el sombrero ligeramente echado hacia atrás. No se entremezcló, no exigió atención. Simplemente observó, una presencia silenciosa que le recordó que no estaba sola. ¿Crees? Preguntó en voz baja, casi para sí misma, que algún día podría sentir que pertenezco a algún lugar? Él sostuvo su mirada, firme y inquebrantable. Si perteneces. Y donde quiera que decidas llevar ese coraje, allí también pertenecerás. Las palabras flotaban en la habitación, ligeras y seguras, como una promesa transportada por el aire del atardecer. Ella asintió, dejándolas reposar en su pecho. Por primera vez en su vida, sintió una sensación de paz, frágil pero real, la convicción de que podía importar en un mundo que una vez la había rechazado. Afuera, el viento susurraba entre los árboles, trayendo los tenues sonidos de la noche, el suave murmullo de los animales, el lejano susurro de las hojas. Y en esa quietud, comprendió que los lazos se forjaban lentamente, en pequeños gestos y silencios compartidos, pero que, al arraigar, perduraban. Dejó la taza y relajó los hombres por primera vez en semanas. El rancho, los niños, el vaquero. Se habían convertido en algo más que un refugio. Eran un mundo que podía habitar sin miedo, un lugar donde por fin podía respirar. A veces, la Valencia no nace en mañanas tranquilas en tardes serenas. Surge con el rugido del viento, el estalido de un rayo y la certeza de que alguien, en algún lugar,
cuenta contigo. El cielo se oscureció de repente, las nubes se arremolinaban como un ejército, engalando la tenue luz del atardecer. El viento silbaba entre los árboles, tirando de las ramas y esparciendo polvo por los campos. Se avecinaba una tormenta, y esta vez no habría lecciones amables ni victorias fáciles. Solo supervivencia. Estaba en el establo, recogiendo alimento para los animales, cuando cayeron las primeras gotas de lluvia, frías y punzantes, salpicando la madera con insistencia. Las gallinas chillaban de pánico, los caballos sacudían la cabeza y los cascos resonaban nerviosos en el suelo del establo. El vaquero salió del porche, con el abrigo ondeando al viento y la mirada fija en el cielo. Viene rápido, dijo con la voz tensa por la preocupación. Tendremos que asegurarlo todo, rápido. Sintió una opresión en el pecho. Se había esforzado por demostrar su valía discretamente, pero esto era diferente. Esto exigía acción, exigía un coraje insoportable. Enderezó los hombres y respiró hondo. ¿Por dónde empiezo? Preguntó. Lo entregó un manojo de cuerdas y una lona pesada. Ata los fardos de hino. Asegurate de que los animales tengan refugio. El viento vendrá y no perdonará los errores. La tormenta azotó con un rugido repentino. La lluvia azotaba el techo, golpeando las tablas, resonando en el granero como un redoble incesante. Trabajaba con rapidez, con los músculos ardiendo y las manos en carne viva, pero se movía con determinación, guiada por el ritmo de la necesidad. Un relámpago hendió el cielo, iluminando los campos de blanco, proyectando largas sombras de su pequeño y decidida figura contra las paredes del granero. Siguió el trueno, estremeciendo el aire, castañeteando sus dientes, y aún así, no flaqueó. Cada movimiento era deliberado, cada acción decisiva. Un grito atravesó el viento, la niña más pequeña, atrapada en el patio, con la ropa empapada por la lluvia y el pelo pegado a las mejillas. Sin dudarlo, echó a correr, con las botas resbalando en el barro, mientras la cogía en brazos, abrazándola para protegerla del frío y la tormenta. El vaquero estuvo a su lado en segundos, ayudándola a llevar el pequeño cuerpo a un lugar seguro, pero fue su instinto, su valencia, lo que actuó primero. La lluvia lo empapaba el pelo, se lo pegaba a la piel, pero ella se movía con una fuerza inquebrantable, decidida a proteger a los vulnerables a su cuidado. Juntos, acorralaron a los animales en corrales seguros, ataron tablas sueltas y lonas, y gritaron por encima del viento para asegurarse de que las puertas del granero estuvieran cerradas. Tenía empalas en las manos, le dolían los brazos, el corazón lo latía con fuerza de miedo y adrenalina, pero no se detuvo. No hasta que cada criatura estuviera a salvo, hasta el último rincón del rancho. Cuando una ráfaga repentina amenazó con arrancar una viga suelta del techo, corrió hacia adelante, forcejeando con el peso, colocándola en su lugar, ignorando el aguijón de la lluvia y el dolor de los músculos ya sobrecargados. Se sentía viva de una manera casi aterradora. La emoción del peligro, la olida de responsabilidad, la prueba innegable de que podía actuar cuando más importaba. La voz del vaquero atravesó la tormenta, tranquila pero autoritaria. Estás haciendo más de lo que esperaba. Aguanta. Lo miró, empapada, embarrada, agitada, y comprendió que no le importaba lo que nadie hubiera pensado de ella antes. El pueblo, los susurros, el juicio, eran irrelevantes allí. Solo importaba la tormenta, solo las vidas a su cuidado, solo el coraje que pudiera reunir. El primer rayo volvió a hender el cielo, iluminando su rostro, humido y decidido. Apretó las cuerdas con más fuerza,
Coloco otro fardo en su lugar y, por primera vez, sintió todo el peso de su propia fuerza. La valencia no nace de la comodidad. Surge en la tormenta, en la lluvia torrencial, en el latido del corazón que se niega a ceder cuando todo a su alrededor grita rendición. El viento azotaba los campos, deblando árboles y lanzando escombros como cuchillos. La lluvia caía a cantaros, calentándola hasta los huesos, enfriándola hasta los huesos. Cada respiración era agitada, cada movimiento una batalla contra los elementos. Pero él siguió adelante. Un fuerte estruendo rompió la tormenta. Una de las puertas laterales del granero había cedido, balanceándose violentamente, amenazando al ganado que se encontraba dentro. Sin dudarlo, corrió hacia adelante, con el corazón palpitante y el barro empapado en sus botas. El vaquero la siguió, gritando instrucciones que apenas atravesaban el rugido del viento. Llegó a la puerta y apoyó el hombro contra ella, luchando contra la fuerza. El sudor y la lluvia se mezclaban en su rostro, goteando en sus ojos, escociendo, pero no vaciló. De un tirón, cerró la puerta, asegurándola con una cuerda justo cuando otra ráfaga intentaba abrirla. Dentro, los animales estaban inquietos, asustados, pateando y rebuznando. Ella se movía entre ellos, susurrando palabras tranquilizadoras, acariciando pieles mojadas, tranquilizando corazones adorados. Cada caricia, cada palabra tranquilizadora, era un salvavidas. Un grito repentino. Uno de los niños se había subido demasiado a la vala, luchando contra el viento. Ella no dudó. Corriendo por el barro, extendió la mano, agarró el niño con fuerza y lo arrastró de vuelta a un lugar seguro. El niño se aferró a ella, empapado y temblando, pero a salvo. El vaquero legó a su lado, respirando con dificultad, con la mirada fija en la furiosa tormenta. Iris excepcional, dijo con voz ronca pero firme. Nunca he visto a nadie moverse así bajo presión. Negó con la cabeza, demasiado concentrada en la tarea como para dejarse llevar por el orgullo. No se trata de mí, gritó por encima del viento. Se trata de ellos. Las horas transcurrían a un ritmo incesante, asegurando vales, guiando animales en pánico, rescatando niños aterrorizados. Levantaba, cargaba, ataba y corría, con el cuerpo alando, el corazón ardiendo y olvidando cada gramo de fatiga ante la responsabilidad. Un relámpago volvió a hendir el cielo, iluminando la escena con un blanco seguidor. Se detuvo un instante, con el pecho agitado, mirando el vaquero y a los niños. En ese instante, comprendió, había sobrevivido, incluso prosperado, en un mundo que lo exigía todo, y no había fracasado. La tormenta empezó a amainer, dejando la tierra empapada, el barro reluciente y el rancho maltrecho pero intacto. El agotamiento la agobiaba, sus músculos temblaban, pero había una emoción en el logro, un orgullo silencioso que crecía bajo la ropa mojada y la piel manchada de barro. El vaquero se acercó, con las botas chapoteando en el barro y los ojos brillantes de admiración. Los salvaste todos, dijo en voz baja. Hasta el último. Yati también, por si acaso importa. Se rió suavemente, con un sonido humido y entrecortado, pero con asombro en su voz. Yo no sabía que podía hacerlo. Lo hiciste, respondió simplemente. Demostraste más de lo que nadie, aquí en ese pueblo, esperaba jamás. Te lo demostraste ti mismo primero. Los niños corrieron hacia ella, aferrándose a sus brazos, riendo a pesar de la tormenta, empapados y eufóricos. Su aceptación, su confianza, el calor de sus pequeños cuerpos la apretaban contra ella. Comprendió que ya no solo sobrevivía. Era vital. Importaba.
La luna se abrió paso entre las nubes que se retiraban, su pálida luz se reflejaba en los campos humidos y los rostros empapados. Ella estaba de pie con el vaquero a su lado, contemplando el rancho que habían protegido juntos, respirando el aroma de la tierra empapada por la lluvia. La tormenta los había puesto a prueba, a todos, y ella había emergido, no solo viva, sino transformada. Por primera vez, sintió todo el peso de su propio coraje, y la elevó más alto que cualquier aprobación o elogio. La justicia no siempre liga silenciosamente. A veces liga con una presencia, una prueba, una valencia innegable. La plaza del pueblo bulia con los preparativos. Banderas coloridas ondeaban con la suave brisa otoñal, y el baile annual prometía música, risas y el ritmo familiar de la vida comunitaria. Ella se encontraba al final de la multitud, con el corazón latiendo con fuerza y las manos fuertemente entrelazadas. Cada rostro en la plaza parecía una pregunta, cada susurro un recordatorio de un viejo juicio. La mano del vaquero se posó suavemente sobre su hombro, asentándola, estabilizándola. No habló, dejándola armarse de valor en silencio. Los niños del rancho estaban cerca, con los ojos abiertos, aferrándose a la esperanza tanto como se aferaban entre sí. ¿Estás listo?, preguntó suavemente, con voz tranquila pero segura. Inhaló profundamente, con el pecho elevado, y asintió. Tengo que serlo. Comenzó la música, un ritmo lento y pausado, con notas de violín que se extendían por la plaza. La gente se detuvo en sus preparativos para observar, algunos sonriendo cortésmente, otros con curiosidad escéptica. Los susurros se extendían entre la multitud, cargando preguntas y juicios por igual. Extendió la mano. La vacilación revolució en su pecho, un eco familiar del salón de baile de meses atrás. Pero esta vez, no hubo burlas en risas. Solo la oportunidad de dar un paso al frente y reclamar lo que se había ganado. Ella puso su mano en la de él, sintiendo la firme calidez de la certeza. El primer paso fue lento, pausado. La condujo al centro de la plaza, y ella se dejó guiar, confiando en el ritmo y la fuerza que la acompañaban. Se escucharon jadios entre la multitud cuando él la hizo girar sin esfuerzo, levantándola de una manera que hizo vibrar el aire a su alrededor. Los niños abrieron los ojos de par en par, con admiración mezclada con alegría. Susurros de incredulidad recorrieron a los habitantes del pueblo. Esta era la chica a la que habían ridiculizado, a la que habían despreciado, moviéndose con una gracia y una fuerza que jamás habían imaginado. Mírala, murmuró alguien, asombrado. Ella sí que sabe bailar. Se rió suavemente, con un sonido claro y desenfrenado, que les llenó el corazón. Cada paso, cada giro, cada elevación sin esfuerzo, destrozaba el recuerdo de viejos juicios. Ya no era la chica de la que se habían reído, era ella misma, plena y radiante, y ahora podían verlo. La mirada del vaquero se cruzó con la suya brevemente, firme y inquebrantable, con un silencioso aliento que brillaba a través de ella. En esa mirada, comprendió la verdad, la opinión pública nunca la había definido. Su valencia, su resistencia, su bondad, esa era su medida, y allí, en la plaza, ya no podían negarse. La música subió de volumen, los habitantes del pueblo contuvieron la respiración mientras él la hacía girar una vez más. Los niños vitoreaban desde los extremos de la multitud. Ni siquiera los escépticos podían apartar la mirada. Cada movimiento era un testimonio de su transformación, del ridículo al respeto, del aislamiento al reconocimiento. Al final del baile, ella estaba parada en el centro de la plaza, con el pecho agitado, empapada de euforia,
Con el barro de la tormenta todavía adherido a sus botas, una prueba viviente la fuerza ganada, el courage puesto a prueba y la dignidad recuperada. El vaquero bajo la mano lentamente, dejándola caer de pie. El silencio recorrió a la multitud por un instante, y luego comenzaron murmullos de admiración, cada vez más fuertes, hasta que los susurros se convirtieron en reconocimiento, y el reconocimiento en un silencioso aplauso. Ella exhaló, permitiéndose finalmente sentir el peso del triunfo, no sobre ellos, no sobre la ciudad, sino sobre los años de duda, vergüenza y miedo que una vez la habían atado. Los habitantes del pueblo empezaban a comprender lo que significaba realmente el courage, y su historia estaba lejos de terminar. La reivindicación no siempre es ruidosa. A veces susurra a través del asombro de quienes una vez dudaron, instalando silenciosamente en los corazones que finalmente reconocen la verdad. La plaza contuvo la respiración mientras él la levantaba de nuevo, haciéndola girar sin esfuerzo sobre los adequines. La multitud se sumió en un silencio absoluto, con los ojos y la boca abiertos, incapaz de negar lo que veía. Ella se movía con fuerza y gracia, con los músculos tensos y decididos, el corazón latiendo con fuerza de alegría. Esta no era la chica de la que se habían burlado. Esta era alguien que había sobrevivido a tormentas, trabajado sin ser reconocido y salido ileso. Algunos ancianos del pueblo se removieron incómodos, susurrando disculpas que no pudieron expresar en voz alta. Algunos negaron con la cabeza, incapaces de creer lo que sus ojos les habían revelado. Otros simplemente la miraron, hipnotizados, mientras ella giraba con seguridad y aplomo. El vaquero la sujetó con firmeza, guiando sus movimientos, pero dejando espacio para brillar. Cada giro, cada paso, era una declaración, era vista, respetada y no podía ser subestimada. Eres increíble, gritó la más pequeña, corriendo a aplaudir, su voz resonó por toda la plaza. Sus risas y vidas encendieron a la multitud. Poco a poco, los murmullos de admiración se convirtieron en aplausos, al principio pequeños, luego crecientes con un entusiasmo innegable. Ella también rió, sin aliento y alegre, un sonido tan puro que trascendió años de burla. La música seguía sonando, el violín y el piano tejiendo un tapiz de triunfo a su alrededor, y sintió, por primera vez, que el mundo podía presentar la verdad de quien era, no lo que la habían juzgado. Una mujer mayor dio un paso al frente, con los ojos humidos. Yo, nos equivocamos, dijo en voz baja, con la voz temblorosa. Te juzgamos con demasiada dureza. Ella sonrió, débil y gentilmente, con un silencioso perdón en la mirada. Está bien, respondió. Espero que ahora puedas ver lo que realmente es posible. El vaquero bajó la mano lentamente, dejándola levantar sola. Los habitantes del pueblo comenzaron a aplaudir con entusiasmo, algunos con vacilación, otros con entusiasmo, pero todos con reconocimiento. Ya no era invisible, ya no era objeto de susurros. Era luminosa, fuerte innegablemente ella misma. Se hizo el silencio de nuevo cuando el vaquero dio un paso al frente, extendiendo la mano. Sin dudarlo, ella colocó la suya en la de él, y juntos se inclinaron ante la multitud, no en señal de sumisión, sino con la tranquila confianza de una victoria compartida. Los niños corrieron a su lado, vitoreando, aplaudiendo y abrazándose sus piernas, con una alegría contagiosa. Ella se inclinó, con los brazos abiertos, envolviéndolos en su calidez, sintiendo el amor y la confianza que había cultivado durante semanas. Este era su mundo ahora, un lugar donde se honraba la violencia y la burla no tenía cabida. Miró a los habitantes del pueblo al otro lado de la plaza, algunos asombrados,
otros susurrando suavemente, otros asistiendo con respeto. En sus ojos, vio como se aliviaba el peso de su crueldad pasada, reemplazado por el reconocimiento de su fuerza, su resiliencia y su innegable dignidad. La voz del vaquero interrumpió el momento, tranquila, firme, llena de orgullo. Les has demostrado a todos. No solo al pueblo, sino a ti mismo. Su pecho subió y bajaba, con el sudor y el barro adheridos a ella, el cabello humido y alborotado por la tormenta que una vez puso a prueba su courage. Había emergido triunfante, no por orgullo ni por venganza, sino por justicia, por reconocimiento y por la verdad de su propio valor. La música fue disminuyendo su ritmo, desvaneciéndose en notas suaves, y ella permaneció en el centro de la plaza, con el pecho agitado, sonriendo a la multitud y a la vida que la había acogido, plenamente y sin conditions. A veces, la mañana liga no solo para marcar un nuevo día, sino para revelar la vida que ha estado esperando silenciosamente de este tiempo. La primera luz del amanecer tino el rancho de un suave dorado, rozando las colinas y los campos con su calidez. El rocío se aferraba a la hierba, brillando como pequeñas estrellas esparcidas por la tierra. De pie en el porche, con los brazos cruzados, inhaló el aire fresco de la mañana, sintiendo que llenaba sus pulmones de una sensación de calma y posibilidad que nunca antes había conocido. Los niños corrían por el patio, riendo y persiguiéndose, y su alegría resonaba por los campos. Ella sonrió, observando sus movimientos despreocupados, con un sutil orgullo en el pecho. Se había ganado su lugar allí, no solo en el rancho, sino en sus corazones. El vaquero se acercó a ella, con las manos en los bolsillos y el sombrero ligeramente inclinado contra el sol naciente. La miró con esa mirada firme que ella conocía, esa que hablaba sin palabras, reconocimiento, respeto y algo más cálido, algo más profundo. ¿Están felices?, dijo suavemente. Miró a los niños y luego a él, con una apreciación en el pecho. Ellos lo son, y yo también, respondió con voz tranquila, casi reverent. Avanzaron juntos por la mañana, atendiendo las tareas con una serena eficiencia que denotaba una maestría bien ganada. Los animales se habían recuperado de la tormenta, y la tierra, aunque marcada, ya rebasaba de vida. Cada movimiento, cada gesto, era una silenciosa afirmación de su lugar en este mundo, su resiliencia y determinación hechas tangibles. Más tarde, se encontró en el jardín, plantando nuevas semillas para la próxima temporada. La tierra estaba suave, rico y fragante bajo sus manos. Mientras trabajaba, sentía la presencia firme del vaquero cerca, ni intrusiva ni autoritaria, simplemente allí, un apoyo silencioso, firme como la tierra misma. ¿Has hecho más que sobrevivir?, dijo, rompiendo el silencio. ¿Has cambiado todo a tu alrededor, incluso a ti mismo? Hizo una pausa, secándose el sudor de la frente, y dijo que las palabras se centran. Cambiar. Esa pequeña palabra cargaba con el peso de todo lo que había soportado. La humiliación, el exilio, la tormenta, el juicio y, finalmente, la redención que se había ganado. Los niños pasaban corriendo, saludando y gritando, y ella reía, plena y libremente. El sonido se extendía por los campos, mezclándose con la suave brisa matutina, el ruido de los cascos y el lejano canto de los pájaros. Sintió una mano rozar la suya, cálida y familiar. Levantó la vista y se encontró con la mirada del vaquero, firme y inquebrantable. Él le ofreció una pequeña sonrisa, una que denotaba compañerismo, confianza y algo más tierno, más profundo de lo que jamás se había atrevido a imaginar.
Por primera vez, ese permitió imaginar un futuro más allá de la supervivencia, una vida llena de aceptación, de risas, de amor y con el tranquilo conocimiento de que ya no estaba definida por los juicios de los demás. El sol ascendía, derramando luz sobre los campos, durando todo de esperanza. Se erguió, con los hombres hacia atrás y el corazón lino, y así permitió respirar profundamente, sintiendo el ritmo del rancho, de los niños y del vaquero a su lado. El verdadero valor no es mide en el juicio de los demás, sino en el coraje, la amabilidad y la fuerza para superar cualquier burla que la vida te arroje. El rancho resplandece con el suave oro de la mañana, todo en silencio salvo el suave murmullo de la vida, el canto de los pájaros, el susurro de las hojas, el lejano mugido de las vacas. Camino por los campos, sintiendo la tierra firme bajo sus botas, cada paso la enclava en la verdad que tanto había luchado por reclamar. El vaquero se acercó, con el sombrero en la mano, la mirada firme y el corazón tranquilo. Había seriedad en su mirada, una quietud que hizo que el air entre ellos se detuviera. Ella se detuvo, percibiendo la gravedad del momento, la magia silenciosa de la inevitabilidad. Se arrodilló bajo la suave luz de la mañana, con las manos ligeramente temblorosas y la voz serena pero rebosante de sinceridad. No necesito que nadie más vea lo que yo veo, dijo. Conozco tu Valencia, tu corazón, y quiero recorrer el resto de esta vida contigo. ¿Te casarías conmigo? Por un instante, el mundo contuvo la respiración, los niños dejaron de reír, los animales se tranquilizaron, incluso el viento pareció acalarse. Ella lo miró, con el pecho hinchado por la emoción y los ojos llenos de lágrimas, y comprendió que esta era la culminación de todo lo que había soportado. Sí, susurró con voz firme a pesar de las lágrimas que le resbalaban por las mejillas. Sí, mujer. Los niños rieron, corriendo a rodearlos, y su alegría los inundó como una cálida ola. El vaquero se levantó, deslizando una sencilla banda en el dedo, y ella puso su mano en la de él, sintiendo el salido peso de la camaradería, el amor y la resiliencia compartida. Caminaron juntos por el rancho, de la mano, entre risas y conversaciones tranquilas, mientras la tierra que los rodeaba rebosaba de promesas. Antiguos escépticos y vecinos se detuvieron, observando desde la distancia, algunos asintieron en silencio en señal de reconocimiento, otros sonrieron con un respeto renovado. Miró el horizonte, el sol derramando oro sobre los campos, el cielo amplio y infinito. Todo el ridículo, el miedo, la vergüenza, habían desaparecido, disueltos por el coraje, la resiliencia y el silencioso triunfo de vivir con integridad. El vaquero le apretó la mano suavemente, en voz baja y tierna. ¿Te has ganado toda la felicidad, y aún más? Se apoyó en él, permitiendo sentir todo el peso de la aceptación, el amor y la paz. El rancho ya no era solo un refugio, era un hogar, un testimonio de resistencia, de transformación y de la verdad de que ninguna tormenta, ningún juicio, podría definirla jamás. Los niños corrían delante, la risa resonaba como música en el aire de la mañana, y ella se dio cuenta de que su vida finalmente había encontrado su ritmo, uno de pertenencia, coraje y alegría. En los momentos de tranquilidad que siguieron, cerró los ojos, sintiendo el viento en la cara, el calor del sol, la presencia constante de quienes realmente importaban. La habían juzgado, burlado y dejado de lado. Y, sin embargo, allí estaba, vista, celebrada, amada.